Limbador syumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Naulap ti tangatang. Awan pulis bitwan. Kasla makatudtodo. Itay pa'y amagmag na ka makiniliwa. Nakadayo kami na. Pagturungan mi ata. Mayak ti baot ti kinadayo ta, kumar. Agtalinaot ka iti kasikngatan. Tapno narigat da ka amadlaw. At tapon dalakit ding agmay sak amagmag na iti 10 oras ti rabii. Anya nga ti pampanonotin ni Liwa. Iyapan na ti pagpakina. Magna ka lang agagangay. Saan ka ngagpadlaw? Siyak ti makaamo. Adda nang lawas kada kami alugan. Sinardingan da ni Liwa. Amangan no niya taramidin dagiti lalaki king kuhan. Patak pa di magna. Tapno maasigkak ni Liwa. Sapay kumatasan da kamadlaw. Papanamis! Umay ta itulnog ta ka. Agyang manaklaan, manong. Kay kayat ko ti magmag na. Ta naglamis ngamin. Mabanog ka lang. Intarang-tang niliwan tinagna. Pintas ka ba't nga ron? Sursurutan lahat ta dati ron. Pangapatitakis ka na ka. Yan yung tatiplano da kang kuhan. Megan! Kaslasan da amalasing Liwa. At ngamin ani ina bakit makit kita da. Mapurpurtya na ka talaga. Anya kadingag paiso tinakalumang iti kinatao ni Liwa. Wino ni ina bakit. Asino ka diya talaga? Kunak man no nabanog ka, Pitong. Apay rimwar ka pa'y laang. Nairidepak itayan. Ang bitay malukagak. Asla nangag ko awan nagarbais. Nakasip-sip ngat titangatang. Awan na pulos tibituan. Kasla makatudto daw. Kat nukunam anagarbis itay. Ang bitay rimwarak. Nagsardang betan. Kat sumbrag kakit din Tamang nakalaat nga agtudaw. Sige, umay ka nga rudan. Ay, no apay asinurot nakpailaang. Mayat matkit day no agtudaw. Saan lakit di anapig sa una ay. Sinalbag. Adula una yung te perdisyon nga impay da di abroha. Apay kastudyar aramidan na. Kaya't nakabalsan kaputa dadadaalag kano ti kabambantayan. Minamaoyong. Timubukan di makal da kita akayo. Tapno pagbiyagan. Sakit din ti kalkalabanan na. Baknang kanabilagak. Uray dagiti agturay. Kat saan da kakabalan. Angam. Sa bali ti bilag nga dakan kwa na. Nung ata maadanak mo titikas jay abilag. Minamaag. Sa anak amamati iti anting-anting. Anya kagatito gas. Babae lang da jay. Apay saan tayo ang magkabatan? Ay, napantak mo ti panagmaneho ni Tugas, boss. Ngamkasla, alis to amag na ti babae. Malignon samag. Anya maligno. No white lady ti kaya trasawen. Yak mamati. Nas ka na makamatan tayo dayta babae. Boss. Makasidag tayo man ang kangkwana. Adi nga balasang.
Urayan na kami tayo lugan tagan. Agyaman naklangan, Manong. Ang dandanan niya kung makadano ni Jubalay mi. Dandanin makataron kagatwa. Masapul nga rin makamatan tayo. Saan da ko man nasurutan? Napigad, ija lugar ni. Kaya't na tayo pabot-bot ngan kagatwa. Sana mapali na makaliklik tayo ta babae. Sigurado kayo kadi adito iti nakakita nyo iti sirena. Kanitikon ko na a robot. Patapatak! Aday jitak kalabato at taptapliakan ti karayan tinagtugawan ini ti sirena, boss. Nagbalin gaya makarayan man ang tinalawa a kapanagan. Kasla si bibiyag kano dagito abato. Tatatakkel da. Wan nga ron, boss. Ha! Boss! Kasla day jay tilugan na bintak. Sinalbag kayo. Talaga kadi apod no anak karangit yo ti robot. Dumsag tayo. Tasit gan tayo tinauram alugan. Tumsak tayo, no? Sige, tumsak tayo. Boss! Iswa talaga! Awan nagbalbalinan na! Saan ko ang magustuhan da ito eh? Kalpasan ti bruha abakat kan ti higante? Ti manan sirena kan robot? Pimig sa tiangin, boss! Kan kita nyo ti karayan! Umaktakkel! Agturong dito ti ayos ti karayan! Anya? Boss! Agtaray tayon! Alisto! Sana pud no da ito eh? Agar arapaap tayo lang! Kan, boss! No matalim na una ti karayan wano na pres! Amangan no saan tayon to nasuban ti agos ti karayan! Sinalbag! Umayan, boss! Saan ko ang maklon nga da sirena? Tingnan nyo kakadwa! Ano da di abruha matla abakat ti sirena? Awan kayam ni Crisante dito'y balay na. Kadwa na kano ni Tirong, kindag iti daduma, apasurot na. Imay nagpadispensar. Sa di na impakada, nagdapapanan na. Apay kumangami, nga aramida na dayta. Asino kumakaniya? Malaksi, no pasurot ko kuman. Urayak laangan ang makasubuklita. Tapno sa anak ang madukutan. Sukimatak ti si bubukal abalay na. Buong ti ulo. Naimbaglangan ta nakatagtang tayo. Sakpay at imakil ti danom ti karayan, boss. Amangan no na ulan tak tayo kuman. Mabit lang. Saan ka di nga ijay tinaggapan tayo? Iti ay antidakkel abato. Nakakakitaan nyo itinagtugawan ti sirena. Hawan, boss. Miral nyo anay bag. Alaam ti larga vista iti lugan. Tapno nalawag ang makitam ti dakkel abato. Hawan, boss. Sinalbag. Boss, daytoy. Sa naglakit di nagbidot iti panagkita. Nakalawlawag dito'y larga vista. Awan ti danom iti aglawlaw ti dakkel abato. Angam, nakita tayo at imakil ti ayos ti karayan ni tayo, boss. Sublatom ti larga vista. Tapno mamati ka. Oh, awato mon. Uno. Kayat mo ta ikalkag ko iti tultul mo day. Ay, saan, boss? Saan? Ha? Kita akon. Oh. Boss! Dandanom iti ayan ti dakkel abato! Luklukon na ka day. Saan? Nadadahal san dagiti mata ma. Saan ka mataluklukon, boss? Sinalbag ka. Ibagbagak. Kan adda makitak a babae. Ti Serena! Boss! Ti Serena! Adda babae ngagpaiso. Anya day to yan na kinadatdat na. Tinasaya at paipot! Pumanaw tayo dito'y! Amangan no niya, pwede mapasa magkatatayo!
Ay, nadlaw ko kat nagsardeng itay ni Samara ang nagraap siya nabannog nga tan. Saan napudot nga main. Addan sa nagsaritaan na kin Kumar. Nakitag itay nga inasitgan ni Kumar ti anak ta. Ay, inaklangan sublatan nga agraap. Ang mga no, di naman duran ti darang ti inay. Ay, nagdagaan nga main. Nagsakit tumanan ti ulo na. Nidaan baak ti ibaon mo amang sukat kini sa barang agraep. Ay, naparpatak labasit nga agsik ka ni baak. Uray, duadan ton kin Kumar nga agraap inton lipas pangal daw. Un kaayam. Jakot malagi pun ti agluto ket aldawan. Ay, inak nga rodan sublatan ni Samara. Taag tinulong kayo nga agluto. Uray agmay-maysan ni baak nga agraap. Sinaripag. Kasla sa anak ang mamati iti napasamak. Nakalawlawag at dimakkelan ti danong. Iti nakasideg kami iti dakkel abato. Ang nakakitaan datirong iti sirena ken ti robot. Sa iti nakatakdang kami. Babaan iti larga vista. Nalawag ang nakitak nga awan ti danong. Iti nagkapan mi. Yung adda ijay ti sirena. Salpag ka tugas. Apay akit kita ganak. Anya ay ati problema yo. Salpag ka. Timugan kayong tupay, salbag kayo. Boss, sa dinong ka di papanan tayo. Mapantayo iti lagpa. Inak kita ti pan nakatarimaan ti nadadalat ang kiti dano. Kalpasan na. Panawan kayong ton. Sige, boss. Nangeg mo, tugas. Ijelagpan ka no ti papanan tayo. Well, Partakam ti agmaneho. Agkakalsot ka kade, ha? Gunggunayo. No anyala di tantiar aramidan nyo idirabi. At dali nasurog ka may nga oras nga gururay at kani Crisante. Awan damay kadagiti tao na. Napanantang ta talaga. Pumanawak kumalangan. Tayo nagkasarsarita ni Samara. Nga mamok ngawan ni Samara iti balayta. Ay, no angpay ngamin. Amapanpay lang iti taltalo. Agyan kumalangan iti balayta. Danong nakiti taltalon. Angam, nalawa ti kataltalunan. Ay, nabanog sa una yan ni Samara. Ay, Uwan nga rod, ama. So, nasaya, tanapan naglinong. Masapol na tiin na. napan na tinulungan ni Nanang na nga aglutaw. Uwan nga rod, ama pitong. Ay, Kuma, malpas matentira ipan tayo. Makalawasan, nagrarep tayo. Saan tayo matlangan na malpas? Iso nga ramidin mi amin ti kabaalam ng kinibaak. Tailipas tayon. Boss, adumot kaya man tinaragati ka taga titroso. Danda ni magutuan taga dinay salog at troso. da kayo adaddo mga wanararamidan na. Agikarga kayo ni tetrak kadagiti naragadi atroso. Dahita sa nga trak atroso. Saan nyo nagarawan? May deliver dagita asibubukal atroso. Boss, talaga nga ado ti pagbalinan dagitoy. Nagdadakkel ngamin dagiti troso. Agsubli akto inton malam, terong. Masapol adumanon ti dadduma kadagiti nabating agtros-troso. Iti bantay si Minoblan. Saka di ti mangida ulo katakwata, boss. Agbati ka pa lang. Tada na patag nga ipatungpal mo.
Agbati kayon ditoy. Agawid ako ni balay. Talaga gayam nga da ka, Rodea. Nabayag ka din nga gururay. Juan Crisante, itayang pailaan. At ka nung napanan nyo kadatirong. Juan, napan kami iti kapanagan ang nakapuuran ti Luganda. Kan nakakitaan da kano iti Sirena. Naistoryam kadidaytan kanya. Saan pa Iso itay madanunan na ngagpungpungtot. Madamapay lang agpalpalawag ni Tirong. Ano yan kadi, ti Sirena, Crisante? Tao. Nga ikan ti kagudwana. Agnanad iti adalam apasat ti baybay. Ada ka no pagarianda iti unag ti danom. Oh, at nagayam kastaan na biya, dito'y lubong. Lubong? Kunam? Oh, apa yan nasdaw ka? Juan, lubong. Kat dagiti Sirena, nagayam bukod da a lubong. Suplin ni Samara, jayanda pitong. Imbagak lang arod metay nakabalak tayo glutaw. Isigang ko unta gito'y ikan. Apaw, kasad sa diwahan na. Ay, unay kat nga tapan nagigup man ni pitong, tidigo day tao Kaya paglakit din Takaadumat itatibo nga tipiyas da kakataas yaw. Oh, dinagas ko tinagpuros itay. Sa nagalak mo iti siling. Babarin da ito yan. Manarberto man ti panagigop da pitong kadbakan Ay, linayat lang da ito yung napon. Isublat kong nga isaang da ito sigang nga ikan. Ne, agritira dan samot tayo. Ay, yak pa'y nakadungtaw. Saan na ba di? Aginanadan tupay sakbaya mangal daw kami. Ay, napoya. Kasla makikita kaon. Maimas dalakit diti mangal daw. Gapo na iti linutok kasi day. Naimbag tapi manawan ni Rodea. Talaga ajak mas baalang ti pungtot ko. Agasam ti pan nakauram ti may sa alugan. Gam ti ad-adda pagpungtutak. Tinapasamak ije kapanagan. Anya day jayan a kinadatdatlag. Kasla sa anak a mamati. Apay amabutengag. Nupod no day jay a Serena. Sigun ka dagiti nang nanggag ko. Ado ka no tigamang iti pagarian dagiti Serena. Adda malagip ko. Adda nakalumang agamang iti lansad ti tao. Iti nagbaetan ti dua adadakkel abato. Iti baybay apasat ti Santa Magdalena. Awagak man gayam ni Mr. Magdalero. Iso tinangitalkak iti may sa negosyo. Iso, asaan ko pa'y laang nga imbaon ni Tirong. Ijay bantay simminubla. Ama pitong, doa kami tulatan ken baak nga grab. Basil na jayan, katsapay la kuma, tamalpas magten ti panagrab tayo. Ay, talaga napartak kayo nga agraap, Kumar. Saktaon ti makambo amang ituloy iti diyo malpas. Ilipas mi ama pitong. Uray anyat mapaspasamak. Tapno awanan subsubyan tayo nga inaldaw. Ay, huwan gayam. Umay kayon tumat lang arod kini baak taag paluto ak iti merienda tayaw.
Una mapitong. Sanda kapag parikutan. Uray, tasanak mo't ama nagbisin. Awan ti agbatay-batay kada kayo! Masapula mapunno ti may sa atrak kadagiti troso! Maungtan kayo lagi ti kini Boss Crisante! Numasangpatan na kayo asan nga agtrap-trabaho! At yan ang Ha? Ni Rodea ti dimteng! Apay nga taasan ta nagkuyog kini Boss Crisante! Ha? Nagpintasin da ito yung babae! Nakapudpo daw! Awan namin araram nito kaya balay, pero iso nga imayak langan dito eh. Awan matlara medam dito ay! Napan kala ko man nagpasyari kay kabisera! Saan nakadiang kaya? Nakasarsarita? Kwa! Nabayag ang nag-uuray at kinikirsante iti balay na. Naistorya natin na panay nyo. Kan tinapasamak kada kayo, hindi rabi eh. May papanit ti Serena kan iti robot! Ha? Pudno ka diti nangagko, tiro? Robot? Kwa! Kunak man no na istorya ni Boss Crisante kada kayo! Di may papan iti robot! Uwan, naistorya na kanya. Maymayat no, si kaa mismo, di pa kangagak. Da kayo, di nakakita ka dagiti kakaduam. Kasano nga min, tinapasamak. Rodea! Oh, apay ka sa tipanang kitam kanyak tirong. Iti telebisyon laan ngamin, tinakabuybuyak iti robot. Pudno gaya mga da robot. Nakapuan da ya robot. Saan ko ang mailawlawag? No sa di no tinaggapan na. Ngam no kayat mo amang ngeg ti si Bubukel anapasamak. Umay ka. Mapanta iti pan na ka-opisina ni Boss Crisante. Tapno saan ka amaktangan nga agtaktak der. Mabaling nga agtugaw ta, kadagiti naririt at troso. Amangan no matalapos na ta dagiti agkarkarga iti troso Rodea. Kan may sa natapok. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Manong Komar, talaga napartak nga graab ni Manong Baak. Ni, naadaywan na tan. No, akin unig ta kuma, napupuk ta kuman. Wan nga rod Samara. Ngem mas daawak launay. Nagpapartak tayo nga agrab. Ngem di tayo matlaangan malmalpas. Nakaado kayo iti naraupan, Komar, sa mga. Nagpintasan na babae. Dagiti kulot tapok na, dagiti mata na. Kasla munmunika. Mas daw ka nakakita kanyak, Samara? Saan nakadin ang malaki? Siya niliwan. Liwa? Kasla tsak matandaanan. Mabitlaan. Uwan, malagip kon. Ngam, nabayagan day din na udi apa nagkita ta. Siyanang, anya tikit kita Makitam ka di jay babae akasarsarita da Komar ken Samara. Nek, wan nga agpaisaw. Asino day jay a babae nga tindog tibuok na. Kaslasaan ko amalasain. Kasano nga na mailasin mo kat nakadadayo ti ayanda. Ang aslam amo ni Samara. Kita intulo yon ni Komar tinagraab. At dandaninan makamakam ni Baak. Bubit-bitak man kiti ti bunubon. Umapana ka di ayanda. Barang mailasin ko. Nagkuyog talang arudan. Pasitan tinabati abunubon nga eraut da.
Talaga na partak da kumar nga grab. Sige, Tirong. Ituloy mo tag istorya. No kasanoan nakita yung tagya robot. Sige. Iti parang kamat mi iti dayjay a babae. Nakaparparta ka magna. Nakita mi ti kadwa na lalaki. Idi laeng alinuguban mi kadagiti kakadwak. Tanaripar mi. May sagaya marobot. Kasano nga ibagayo a robot? Kas kanyak, nabuybuya yung lang iti telebisyon ti robot. Saan ka di? Kaslarorog! Tiro pa na. Ngamlandok. Yak sa maawatan ti kayat mo asawan. Basta, Rodea. Kasla ka na iti robot ang mabuybuya iti telebisyon. Nakapuan ti dya a robot. Basta, nagparparang lata. Sino di dya a robot? Kasla saan man anik ko marday dyan? Gabot, saan kami mat ngaglanglang a robot? Iti platneta mo. At turong datatang kananang dito'y ayan mi kaniliwang agsarsarita. Nakaibaklan ni tatang iti kuribot. Tapno iti bunubuan. Nagsinsinan dagiti dua nga ima ni nanang anak kabitbit iti bunubon. Pumanaw ako man, ngam... Adto'y matanda tatapitong kanana siya nang. Umay damang yag iti bunubon. Kan sigurado. Nakita da kan. Hey, Naimbag ang malamyo, tatapitong, nana siya nang. Kumusta kayo? nasaya at balasang ka. Sino ka itayan? Ay! Saan da ko na mabigbig? Taubingak pa di pimanaw kami iti lugar tayo. Nabayagan nga agnaag kami kini apong ije purok kilang. Siyak niliwa. Niliwa idi ubing pay. Saan da ka mabigbig ka talaga, liway? Ay, liwa. Ubingak pay ngamin idi. Sige, saan ako nga bayag? Kuha balasang ka. Ang merienda tayo kumapay Agyaman aklangan. Agsubliak matlang ije purok kilang. Ama pitong. Sagsagaan nak niya po. Saan nakarong tingat bayag tirong? Saan mo nga ibagbaga nga imayak dito eh? Oray saan ko nga ibaga? Amang ano istorya, ang dagiti kakadwa, Rodea. Saan mo ka di? Akabailan abilina ni da? Apay ka di, di mo kaya tamamon ni boss. Nga imay ka dito, Kayat mo ka di? Amaungtan ka, tirong? Numaamuan na nga imayak dito eh. Amangan numaamuan na, no niya tinagsaritaan ta. Ha? Oo, kita kat naimayan ka. Si Kati mabutan, tirong. Sana siya. Ngamsak pa ya pumanawag. Kaya't ko akadoon na to iti lugar, ang nakakitaan niyo iti sirena. Anya? Saan ka di nga ijay, tinakapuuran, dilugan niyo? Wen? Ijay ngagpaiso, Rodea. Mapanakon. Baliwan pantulaangan tek sarita. Mamitang. Paitulog ka dagiti kakadwak. Agyaman aklangan. Siya kung ti makaamoy iti panagawid ko. Aglugan ang iti tricycle. Man pa lang ti tricycle dito Kaatuan nati karison kan pasagada pagluganan dagiti tao. Kumpurmen, anya di tanti palugana. Ang amangan no anya ti mapasamak kan ka. Iti dayta kinapintas mo. Amangan no addamang gundaway kan ka, Rodea. Apay akasta ti panangiyali kakam kanya, tirong. No adda ka sa mapasamak kan ka. Madaksan kami nakit di kan boss Crisante. Saan nga rod amabalin, amaamuan nang imayat dito? Kabailak asalak ni bagtibagi, tirong.
Oh, pimanawan ni Rodea. Pampanunutan na siguro nga adda pa nagkurso na takyan ko na. Saan adakes no agginusto kami. Apay nga ta, akayat na ang makita ti Sirena, ken ti robot. Uray adayo ak kadakwada. Kaputan na pigsa ti panagdengeg ko. Masab ko ti pagkad. Nangeg ko ti nagsarsaritaan da. Nagpamarang lang ni Liwa. Iso amas tao da ama pitong kan inasyana. Maburburtyaan da talaga. Apay nginarami na da ito eh. Kan kasano nga muna nga da ubing aliwa. Anagan ti ubing akaroba da samara. Asino at talaga ni Liwa? Ni nabakat. San kami pa'y unay ang nakapagsarita. Anya nga ta, ti panggap na. Simbang pweten ni Boss Crisante. Saan pa'y anabayag apimanaw ni Rodea? Saan da nga ta nagsabat? Nunamuan na nga imay ni Rodea dito eh. Iraso nagkadagos. Jaklakit di ibagaken kwa na. No anyat inagsaritahaan mi. Terong, nakargaan nyo ka din timay sa truck. Wawan boss. Rogrog yan tama na nakargaan timay sa atrak. Mabalindalatan nga i-deliver. Kanti sa nga truck atroso. Uray inton bigatan ang madiskarga. Tumulong kami kadipay. Akargaan timay sa atrak boss. Saan kanto na sumurot? Ada pang ibaunak ka. Naawaga ko ni Mr. Madaliero. Kat amunan tulatan. Kwarta ka di dayjay boss. Saan kan ngagsaludsod? Iso asaan ka pa'y apasublyan ni Bantay. Gaputa adda na patag apang ibaunak ka. Maawatam. Ay, lumlum na kanti init. Ay, sardeng tayon, kumar. Uray tabasitan tinabatay. Ay, pinagawid ko paikit din ani Samara. Saan ka na makatulong ni Bakin tunbig hata mapitong? Ada ka no papanan na sa bali? Uray ta malpaston inton bigat. Sapay la kuma. Tamanulawasan ngagraraip tayo ang mapitong. Sige, agdawan ton nagitim mo na. Panawang tayo pa. Siya nang, umay kamatay. Malagip ko na di aliwa, Pitong. Niliway? Ay, apay. Mapurpurtsaan na kiti na di babae. Malagip ko niliway nga apo ko nila kay tabunyag. Saan ko na matandaan ng tirupa na? Nagsaruno talang asimang patrodea. Naggapuak ijay lagpan. Napan ko kinita no nakargaan damot lang ang dagiti truck. Oray ato ti problema, Crisante. Awan, ti makalapot ti negosyo. Talaga saan dak akabaalan? Nabilagak. Kita ang lang agpaiso ti maaramidan ti kwarta, Crisante. Dagitay lang amin, di katatawan kan ti robot ti problema. Nainayon pa'y daya Sirena. Sinalbag. No saan aga po iti kinasam ni Tirong iti babae? Saan da kumaan ay sagmag? Saan kumaan na dadahal ti lugan ko? Ang puntod ka manen? Saan ko malapdan ti reknag? No nakasama manen ni Tirong. Amang ano, anya kumamanen ti aramidom kankwana. Makapungtutak lang ang makalagip. Ada napatag apang ibaunak ken ni Tirong inton bigat.
Ado, tinaskan nga ramidan na. Apay naramit mo da Jaina. Nagparang ka kani Samara. Akas liwa. Dandanisan ko pa yan nalagip. Nabayag kanginan day diya pa nagkita may. San kami pa yan nakadanon dito'y lubong iday. Anya nga minti nakapanunutan yun nagparang. Mas daw da mapitong kinanasyanan kada kayo. Kumar, kaya't ko kumati tumulong nga agraag. Iso ani Samara lang ang tinusarkaw. San ko nga mo? Noon niya tisawag. Pudno ti atap ko. Mas daw ni Samara, no apay ang nagpartak ang nagraab. Sakbayan nagbalinak akastoy. Napadasak tinagraap kan nagmulat tinatang. Ado ti manalon anatulungak tapno nalabon ti apit da. Ngam dimteng tinadagem mapasama. Anya da jay? Saan ko pala nga may bagadeta? Dumteng to ti umno panawan. Ewan gayam. Mapan kakadi ti balay da Samara ita. Uwan, intun madamdama. Adda ka di papanan tayo. Saan tanganggan nariribukan ni Crisante? Pagsakitan tati ulo na. Masapul amay kan iti pagnakman. Saan yung matakadwa ni Manong Komar? Ay, napan kanupay lang na ginana iti kalapaw. Ang mga no, madamdama lang kat addan taon. Nabangan na isudaytan. Siya kung di pa panmangkita, inaklukatan tiri daw. O nanang. Tatang. Ano di makunayo ka ni Liwa? Ay, maburbur dyan ni nanang bukin kwa na. Ay, Rudy. Kaapay, tatang. Gayam. Ha? Tatang. Saan anik ko, Marte Dimtang? Ni Rodea. Amo nga da kayo titalong iti aldaw Samara. Iso arabi ingan maya. Langam sa tinabannog. Saan matakas idikalman ang nakapudpudot ngamin? Siyak kaday padamag nagan ka, Samara. Among kadi, ang nakakita datirong kanda iti kadwala iti Serena kan robot. Serena kan robot, Rodea? Mamati ka kadi iti Serena. Idi ubingak. Adamang manggag ko maipapan iti Serena. Ngam, awan pa'y mo't nakita ka kasta? Ngam ti robot. Daytan tinakaskas daaw, Rodea. Sa anak ko man ngumay, na naginanakla ko man. Ngam sa anak ang nakapagpakadaking ka, Samara. Awanan yaman na kanyak, Manong Komar. Maawatan ka ta na banlog ka. Rimor samot da mapitong kinanasyanan. Nagpariir da pailaan itirwar. Sanda ka di anabannog? Saan man? Ngam, saan da kanwa makaturo gadagos? Ay, gayam, palagip ko. Ada nakadamaga kiti napasamak da manong tirong. Ha? Ada kano nakita da a Serena kan robot? Anya? Si Rina kan robot? Wan Manong Komar. Ah, Ti Serena kat babae. Nga ikan kano ti kagudwa ti bagina. kasta ka di. No amom la kumasyak ti robot anak kita da. Ang nakadamagan nga tani Samara. Di may panggap iti dayta. Ay lakay, ni Crisante ti dimsag iti kutsay, kadwana ni Tirong. Manong Komar, ada kano ni Crisante? Ang mga nyo niya ti panunutan na iti kadak ditoy. Anya? Kabuting mo ka din ni Crisante, Manong Komar. Ay dumanon ka, Crisante.
Ah, At sarita na samara kan kumar iti salas. Sapay imbaga ni nanang nga adda ka. gaputa talaga nga dak ditoy. Awan dakas na rita sa Mara. Saan mo't nga taas sa bali ti panunudan ni Crisante? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Naimbaga rabiim Crisante. Nagranata dito'y balay da sa Mara. Talaga nagdanon ta. Nabayag asaan ta nagkita. Tumultulong ak ngamin kada mapitong. Ada, pagin inanaan mi. Hanggang sana ko nagbayag. Nasayat no kasta, kumar. Sige sa Mara, sana ko nagbayag. Agan-anad ka kumay ti dalan mo nga gawid manong komar. Agyaman iti panagan anos mo tumultulong iti bangkag. Awan na nyaman na sa Mara. Sige, mapanakon. Itaman lang na nakapasyarak dito'y balayo sa Mara. Rinabi ka din nga umay ni Komar dito'y. Saan met? Manmano nga umay dito'y balay. Nay, nauma kan samot na makisarsarita kan samara kumar. Wano, gaputa adan ni Crisante. Saan na mapitong? Sige, mapanakpay. Umayak tumanan inton bigat. Agan-anad kay ti dalan mo, Crisante, aglalo kat nasipngat. Kun nga raw, kasla makatudto daw. Di pagdanagan, mapitong. Sige, agpatuloy akon. Adda ka matgayam dito'y, Tirong. Binasyal mo gayam ni Samara, kumar. Napasungbat mo ka din. Nagbidot ka iti pampanunutam. Imayak lang nakisarsarita. No di kakit maag. No manukot ka kung mga trabaho kan Boss Crisante. At ako mapasyuldom. Saan ang napatid kanyak data? Tinapatag, amok ni patag ti trabaho. Oray nababalaan ti sweldo. Basta nalintag ter aramidan, ken awan pakakonsensyahan, ken awan mapasaktan at tao. No saan ko si sasangon ni Samara. Amakan no dinangran na ka ni Crisante. Awan ga po na adang ranak. Awan dakas nga aramidak. Amangan no gatap nga gararam ka kin Samara. Ina, Anya tiara midam no dangran na ka. noing kapilitan, bumalasak. Anya gata ti mapasama kin ni Crisante no dangram. Amangan no matay adagaws. Malaksi na tultulungan na kayo ni Komar sa Mara. Ada ka di pa'y sa bali aran rantaan na? Anya ka diti pampanunutem, Crisante. Agsal sa lutsod aklaan. Amangan nunik Komar tiga po na asaan nakamaklon. Saan kami ang nakapagsarita ka ni Manong Komar idirabii? Ngamin nasakit ti ulo. Sobra ti kinapudot na idikalman. Tanda ni sanak pa yan nakasalog iti talon. Ken, saan mo kumapagselosan ni Manong Komar? Tauray idi. Awan pa'y mo't impanamnamak ken ka. San ka di? Nasayat. No saan ko akaribal ni Komar. Gaputa maag ka. No iso ti Pilyam. Imbis asyak. Amo kabak nang ka? Awan ti kaimudingan mi anak kurapay. Dengganak sa Mara. No aklunan nak. Saan kan tong agbabawi? Pagbalinin ka arena iti balay ko.
Uray dagiti dadakkel mo. Ipaay ko. No kasano ti agbyag anabak na. Pangasin, di na ko masisirapan iti kinabaknang mo. Saan laeng a kinasaliwanwan ti biyag ti makaipaay iti pakaragsakan ti tao. No imano ako ma. Anang ipagnaad iti balay ni Crisante. Mapagtayak ko maamin nga aramidan na. Kas pa nagahawat ko iti imbaganay kay Mara. At dabay dagiti sa bali a negosyo na. Anya nga tatay dyan? No kanayon ang masapak amapan iti balay na. Ang mga numakadlaw kanagata. Naskan nga inut nga alaan tirik nana. Di kami matlaang agkita iti dayjay ako mar. Ay, talaga at kaya't nakasisirapan iti kinabaknang na. Tapno aklunam laang anak ko. Naimbag, tanaturad ka si mong batken ko ana. Ang anak ko, ang mga numakagura ni Crisante, iti panangi parangarang mo nga awan panagayat mo kan kwata. Padasan nakapagaramidan iti dakas. Jak bumdang amanguloy iti biyag na. Ay, susapo. Ipungsay ko ti ulo na. Agparbeng ka. Tang, nanang, jak imbaga ka ni Crisante, nga awan panagayat ko kankwana. Sinong batak laang timbagana? Saan ka po tabak nang? Kaya't kumuten. Yan ni Manong Komar ti pampanunuta. Ne, taapay ni Komar sa Mara. Nagdamagan na. Malaksid iti panang rabiin ni Manong Komar dito balay. No adapay kanu sa bali aran rantain na. Agatap sa nga agar-aram ni Manong Komar kanya. Anya? Gapo ta sika tinakairuangan iti dayta abanag anak kaw. Salud-sudak man kan ka. Adda ka di iparparik na ni Komar. Tatang, saan ko nga ipapaayan iti sa bali aka ipapanan ti kinasingad ni Manong Komar kanya. Panag ko na. Awan plano nang agaram kanya. Ket nukas pangarigan agaram kan ka. Adda ka di namnaman ha. Anya ka di day ta adamdamagam di ta anak mon pitong. Saan mo apakibyangan day tarik na ti anak mo? May sapay dayjay ako, Mara. Di mo pala linuguban. Gapo iti dayjay ngayon baganakan ka. Pimanaw mat kami na dagos, boss. Nutil ka. Langgong. Boss. Salbag ka. Dandanitan na itong par. Jak na kontrol ti manibela. Iti panang danog mo kanyak, boss. Bigat lang makita na dyan ako, Mar. Ada napat patag apapanam inton bika. Ada alam ka ni Mr. Madaliero. Siya kon ti makam mo amang ibaon iti manglugob iti dayjay ako, Mar. Maawatam, tirong. Masigurado kung indanon ni Tirong kini Crisante dayjaan ay baga. Ket kapungtot naklakit di. Aglalo ket kaslama di ti panangkita na kanya kitay na danon na kami ngagsarsarita kini Samara. Agatap ni Crisante asi katigapunan no apay asan amaaklon ni Samara. Apay nga mo yun day tayo na? Kumar, adda ka di pa'y lang rumbeng apakas daawam kanya. Talaga mapurpurtya anak yung kuwana. Agsagana ka, Kumar. Sakbaya maisayang ka ni Crisante. Timangdangran ken ka. Ikanta manen ti pagsakitan tinagam na. Anya taramidin nyo? Kumar, kumput ka iti imak. Aday tayo na.
At sumungad at truck. Nga maapay akasla saan unay ang makatarahe. Saan mo nadamagan kanya? No asinaw. Yakin ko ko iti day tata. Ah, Kanoan niya ti karkana. ina. Trak day ta ni Crisante. Ah, Nagkarga iti rinitrit akayaw. Saan anatuloy nga itay malem nga biyahe day ta? oh. At sumarsaro no iti dayta at truck. Amangan no ti trak ang nagkarga iti trusaw. Agtalinaid ka iti nagtakdiram kumar. San ka ngagkargaraw? Ha? Anya di panggabi na. Kahit nasabtan na gitito at truck. Kalata timpuar ti karkar na alawag. Kat di ina. Nagbalin ang nakapimpintas a babae. Nadung party truck ang nagkarga ka dagiti troso. Kan nagkarga ka dagiti naragadi at troso, ina. Mangrugin nga umapoy ti trak ang nagkarga ka dagiti trusaw kumar. Awan makita akabalbalayan iti da iti alugar. Pangalan da iti dano mapangsubsub da iti marura mamakina. Usarem ti kinapigsa kan kinapartak mo nga gungunay. Sakbaya bumtak ti makina kat mairaman ang mapuran dagiti trusaw. Mala, agunay kan. Wan ina. Siya kaunti makamo ka dagito'y naritrita kayaw. Sana bali ang madadal dagiti lugan ni Crisante. Masalbar tayo lang dagito'y akayaw. Addan ni ina itirabaw dagiti naritrit akayo ino naragadi. Anya nga tati sumaruno ang mapasama. Saan, Kumar? Saan? Saan ka matay? Ayayatan ka unay. Saan? Tagtagay na plagaya mo. Kaslapot-pot no. Nagkitakampay idi. Alam lamutan ti apoy. Aksang sangit ak anang iba ka ngay ayatak ni Kumar. O niya day jayo na natagtagay na ko. Nargaan lakit din ititurog da tatang kinanang. Hala, naslapa kon itilingtad. No saan ta kapay anaring dagiti kakadam? Saan kapay nga agreeng salbag katirong? Boss! Anya ka diti oras boss? Nalipata mong timbilin ko kan kay di kalman. Masapul a masapa kayo amapan kin ni Togas iti balay da Mr. Madalyero. Doa kami kadilangan katugas, boss! Saan nyo ang masapul ti adu akadwa? Kanagsagana ka. Mapan kayo ijay Santa Magdalena. Inton madamdama. Masapol a maala tayon ti gameng a nakadulin iti lansad ti bantay. Iti nagbatan dagiti dua dadakkel abato. Kat ni Kumar, boss! Saan mo na problema dayta? Siya kon ti makam mo. Agsagana dayjay ako mar. Pabugbog ko. Uray mauloy na. Sa pakalakit din ang nakarieng sa Mara. Awan, Nariwat tatang. pa'y laang. Sumalog kayo ka din iti taluntang. Ay, madamdaman taw na papanak ijay talaw na. Oh, Tang, apaya nagsinaay ka. adang namin natagtagainog ko. Maipanggap ka ni Manong Kumar. Anya? Gay, ay naimbagta na sapa ka nakarieg. Mbay amo ni tatang mo. Nilaangan ko Kumar ti tumulong ken kwa na. Magisagana tayo ti pagring paasan bareng nalabunto ti apit. Wen nanang, Samara, kaslaod ka ganay gayam ang nabigatan
Ada ka di problema. Natagtaga-inop na kano ni Kumar. Anya, Well, apay, anyat na tagtagainap mo maipapangkan ni Kumar. No, saan ka nakatapwa ka dagaw si iti truck iti rabyay? Amangan, no nauram ka, kuman. Napagkata diyang inaramid tayo, ina. Tikit di ko dam. Inton mamuan ni Crisanti tinapasamak ka dagiti lugan na. San nga taanam mo na dagos? Naglaw mo ka ti dayjay. At nagkulim patog. 5 alalaki. Agar arutok da ngagturong ditoy. Ay, dagas lakid di. Ti panggap da kumar. Nuan niya ti kunam. Siya kon ti makamo kadakwat. Sana nina. Siya kung timakam mo. Amok akabaalam day ka. Aglalo no aramatem ti bilig mao. San ko ang aramatan? No san laki di kasapulan. Dito'y kay laeng. Rumarak. Kat amot no anya ti kagalata. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, himo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sino kayo? Kananya ti masapulyo. Kakadwa! Gaguban nyo ni Kumar! Mapit lang. Anya ti atraso ka na kayo. Kanin mo sana mo dahil! Ops! Pero pundak pa lang. Makirino pa ka. Magday mo ko kinpaltog na. Saan ko itangay ka nito kung daw? Hello. Sino da ito? Kadyo? Sino ang kadyo? Oh, hindi pa ila kalman na i-deliver dagiti troso. Anya? Kasla di nakapapati dito nga ibagbagam. O sige, mangibaunak ka dagiti tao. Sakton ti umawag inton madamdama. Sige nga rod. Bye. Awan mo't nga rodan ni Tirong apagdamagag. Sinalbag. Adula amin apagmamalasan. Sa anak amamati. Asaan pa'y ana i-deliver dagiti troso? Django! Isaganam tilugan! Naibaglakit din tadalat tadikat sa bara. Kan adapay na bati anyog. Makaanay mo't nga tanday ito'y 5 anyog. Adupay kit din day taan nanang. San tayo ka din agpansit pay? Ay, isa adon. Agaramit talatan itikan kanin. Adayo unay, di tiyandaan. Awan mo't nga rod pagluganam. Say-saya at kumano nasapak anak kariin nanang. Ay, pagring paasan mo't lada ito'y lutuan ta anak ko. Manumot lang, anti mayatang. Sa bagay, nasaysaya at kumano makatulong ni Manong Baak ita. Agmay-may sa ni Manong Komar ijay talon. Saan abali? Napanmot jay ni Tatang Maud. Ag tinulong dan no niya pa'y timatrabaho ijay. Ay, ninamdamak amadanon ko ni Kumar dito'y taltalaw na. May amangan kiting na bandaw. Sa bagay, nasapa pa'y may. Napartak nga gungunay ni Kumar.
mapangnamnamaan akadwa nga agtalon. Ay, palagip ko lang nga raw tinaibaga ni Crisante ken ni Samara. Maagkanaw ni Kumar, takay kayat na ti agtaltalaw na. Talaga napigsa ka, Kumar. Kan nasiglat ka, nakirangat ka dagito ya pasurot ni Crisante. Tattao nga ta ni Crisante dagita, ina. Ni Crisante lang tiadaguran nakin ka. Awan nagbalbalin handa kita, Armasta. Kat anya ti aramidin tayo kadakwada. Baban ti bilig mau. Amok akabaulam abagaten dagito nga ipan itiigid ti karayan. Ha? Anya ti pampanunutan yung aramidin? Sa bali mananda ito yan na panunot ko apang riribok ni Crisante. Agpungtot lakit di iti mapasamak kadagiti tao na. Anya tinapasama ka dagitoy atrak. Nauram ti maysa. Ni Terong. Ni, kunak man no nakadayutan. Boss, Ah, saan kaya manay danon dagito ni troso? Anya nga tinapasamak. Apay anauram ti may sa atrak. sikat ti rumbeng a pagsaludsudak. Kunak man no idi malumpay lang ana i-deliver dagitoy. Saan ta kami na mapagantar ti truck ang nagkarga ka dagiti troso, boss? Pinatarimaan na pailangan kanyak. Kat apay asaan mo nga imbaga kanyak idirabi? Saan ko na naibaga, boss? Taamok. Na-deliver daan dagiti troso. No awan na ti ado makakikita ti rum. Duraban kan. Boss. Kayat mo? Tapakin likod at tarupam? Ha? Boss. Tiri-tirak ti tengad mo. Boss. Taure matay kan salbag ka. Saan, boss? Kayat mo? Boss. Da kayo nga. Apay asaan nyo nga impakaam mo kanyak tinapasamak? Boss. Nagbutong kami namin, boss. Lahat na nagpakita ti white lady. Ititing nga ti kalsada. Kapo itikigtot me, boss. Lahat na nagpreno ni Masang. Kinong parmagtan ni Ansong. In kayo mga alay ti sa bali atrak. Kat ikargayo dagito atroso. Darasan nyo! Kasapunan ti Crane, boss. Talaga di mo aramatan ti ulong tirong. Pumanaw kan. Ang mga nudyak makapagtapal kat. Sinalbag ka. Pasigla probleman dagito'y ang mapaspasamak. Nigalot na ni Tibalsa, nagitiawan puot ng atapon tayo at tao ni Crisante. Mabalin apanawan latan, Kumar. Siya kaunti makamo amang ipano di ti karayan kadagitol. Ah? May paano da? Kat pagtumpalan da. Nalawa ti karayan na pakayanudan da. Sakbay nga agturong da iti tao. Matay dalakid di, kat kasi daman. Manang nga si ka, Kumar. Engam rumbeng ka diya ka asyam ida. No saan mo anaunaan ida? Amangan no pinatay da kan, Kumar. Sanda ka mapatay na. Amok amar-aramat dalaan. Udno da ita. Masapaw lamay kanda iti pagpampanunutan. Siyay, Kumar. Mapanak. Kat mapan kamutan iti taltalon. Amanga norurayan na kan ni Pitaw. Nagaliston na kuyas di bansa. Taong ta ni Crisante dagijay. Ang mga no'y danon ni Tirong ni Crisante nga imbag ididap na kaya't nakabalsan. Anya na yung nagdakil nga ikan. Nagbalin ka di asirina ni Ina.
Naimbag abigat yo, ama. Talaga naridam kayo. Adda kayo di bangkag. Talaga asinapak ti imay, kumar. Sana makatulong da sa mara kan siya nang agluto da iti kankanan nga iyatang kan pagsasangwan tayaw. Kasta ka di. Naimasak tinaturog. Nadagang idirabi. Ngam kela at alim mami iti parbangon. Ken amok anabandog ka. Uray saan ka kung mga imay timulungan? Kabahlakon. Sige nga, Rod. Urayin taylangan ti sasangbay da samara. Adon da ito'y baduya na ramid tayo, nanang. Ay, tininyugan gayam. Saan pa yan ay saang nang? Ay hun gayam, alabayam, ta isa mirak nga isaag. Tapno makapantanto ni Jetal-talo nitong madamdama. Ay, Kamusta nga ta ni Manong Komar? Nakapanmot lang nga tayo dyan taltaon. kita man na imbag deta ilutluto mabaduya, ang mga numaksot. Nayunam ti mantika na. Ay, oo, nanang. Naimbag lakit din, taadupay tinabati iti mantika ti baboy, pagprito iti baduya. Dinawat nga minitatang mo dayta, di na pan nakiparte, tinagpaskan di dadaya. Ay, nang. Amuyo, malaglagip ko ni Manong Komar. Kan, titagtagainag ko, may papankan ko na. Tagtagainap na day jay. Sa abong tirabi ako na ada. Ada nagkagoy ti radyo Crescente. Isungin mayak dito'y balayo. Nauram ka na ti may sa atrak. Pasensya kan. Tama ka pong tutak manan. Ninamnamak. Anay tulnugan dagiti atroso. Anya nga min tinapasamak. Nagdinong par dagiti do atrak. Nakigtot kano dagiti driver. Iti kalat apa nagparang ti white lady iti kalsada. Anya? Sa anak amamati. Ngam dagiti taong tinakakita. Saan ka di? Saan ta na pagsaritaan day ta? Ad-dalang nagpong tutag. Dagiti binaon ko amang lugob ko ni Komar. Saan damot laangan nga agsubre. Naglawa mo tan tinatrabahoan dito'y Manong Komar. Wen. Talagaan nagpartak ka. Tinulungan nak ni Ama Pitong. Adagayang istoryalken ka, Manong Komar. Oh? Amom, natagtagainap kay dirabi Kampay idi, maururam ka. Anya? Dayjay, nakariingak. Kat, nagsangsangit ka no? Nagpakita ka diking ka no kasano uramak? No adda nang uram kanya? Si kalahang mat tinakita kiti tagtagainap ko, Manong Komar. Mapitlaan. Kasla, ada nang gagwa paggaak ti babae. Ha? Ngam, saan ko nakita? Tagtagainap lang na diay. Santo ama pasamak. Sige, mapandan aglino. Napudutan ti darang ti init. Simangpag kayo gaya man, Tirong. Agawid ako man. Umay ka nga raw din, tayo tulnog ka raw deya. Anya ti araramidan ni Boss Crisante. Agsarsarita kami itay, ada imawag iti telepono. Nangagpo, tinapasamak iti trakyo. Nakakita ka no, dagiti driver, iti white lady. Dahil tati ko nada. Pasla, agduha-duha ka, Tirong. Saan ka kalimot amamati, akas kini Crisante? Baliwan tanto dag sarita ro deya. Agpakada aklak kan Crisante. Itulnog kanto. Saan mo pa'y atinong palday ti kiniddaw ko kan ka, Tirong? Kaya't ko ti makapahan iti kun ko na anakakitaan nyo, iti sirena ken Rob.
Madandanagan ni Samara, tanatagtagainap na kano ang maururamak ina. Amangan no agayatan ni Samara kan ka. Ina, adda kano nangag na apagak ti babae. Si kalakit ti dayjay. Kumar, Ni Rodias. Awan pulos damag kon, iji planeta me. Ni makasaritak ko man ni Ari sa Koreas. aday tanda Samara kan pitaw. Umay da kalakid di tulungan. Ay, agpakita ka kadimanan kadakwada ina. Ay sana. Mapanakaw. Agsarita tantulangan ijay kalapaw. Adita, nagpukaw ni ina. Jak na damag no niya tinapasamak iji karayan. Kompleto ka timat lang, ti kwarta, boss. Saan ko pa yan nasang binilang? Ada pang iba unak kada kayo? Saan pa'y nagsubli dagiti binaon ko anang lugob ken Komar? Amangan no na tayan da ako, Mar, boss Crisante. Kukuhayon ni Samara. Awanan, ti Karibaliyo. Anyati ko nam. Boss. Awan imbilin ko agudasan da ni Komar. Angam no dahi ta tinapasamak. Angam, kahit ko panagnakan nyo. Ana iwali ng dayjay agang gana. Sige, boss. Mapan kami nga ro ti pangkag. Agtignay kayo nga ro na. Wen, boss. Apa yung awan matla ang dagiti impaw ko. Agor orayan ni Samara iti sirok ti Algarroba, Kumar. Nakalugayon pa'y kit din iti Karisaw. Ang mga no agana na makaawit, ang mapitong. Ay, awan mo't ngaminan ti aramidan tayo. Nalpasan ti raot. Agyaman naklaunay, Kumar. Pitong, Kumar. Nana siya na. Apay ang nagsubli ka pa'y laang. Ay, nalipat ang arod tay bangkito apag tugtugawak, nuday tay aglabaak. Ha? Nalagdaday jay, tay naramid di baak, manipod iti sagat. Nay, adadim kang alugan. Kasla malasin ka. Ay, nitirong sa matidim saag. Kubit kita da dito. Tas nadasap sa pulin da. Masidagda iti ayan ni Samara. Ay, ang mga noan niya ti aramidan dakin ko na. Ay nga nga may datirong ditaw. Abagan no binaon ida ni Crisante. At daladakas nga aramidan dakin Samara. Da itamot nga dan. Ay, agparbeng ka, Pitong. Saan kayo madanaga nama? Siyak ti makamu ka datirong. Dajay, nagsublidan ka dagiti kakadwa na itilugan da. Kumano dan. Urek lang nakaang si tinalukay. Kunak na niya't aramidan dan, iti anak ka. Sige, agkukuyog tayo na. Mapana ko ni Kalapaw. Saan ka di nga umay di balay, Kumar? Saan na? Nung makaumayak man, inton madamdamalangin. Kit aganad kay kumaitidalan yung agawid. Saan nga agkibaltang datiraw? Uray lakaya ko. Dat ipalubos a pagaramidan da iti dakas ni Samara. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anda sa may tagpatara, itugas. Masabo lang may danon tayo kini Boss Crisante, di pa nakakita tayo kini Komara. Agpungtot lagi din ni Boss. Iti tayo iti amabon na. Nadamat ni Komar di talon. Ayan nga tadag iti binaon ni Boss Crisante. Amang lugob ko bakeng kuwana.
Madanon ka matgaham dito bang kagi na bagat. Nagkuyog tayo nagturong dito. Ngam saan naklanad law. Nakigtot ni Tirong kandagiti kadwana nakakita keng kay getal-talong. Ina bagat. Napandalakid di nagpulong kin ni Crisante. Sana ka mabutang. Nakasagana kita nyaman nga rami denda. Day tati kayat ko amang ngagking ka, Kumar. Naturod ka. Talaga naturedak. Awang gayam. Anya tinapasamakan kadagiti 5 alalaki anay galot ibalsa? Sakbaya pinanawak ida. Nakapudan. Nakamuleng-leng da nakakita kanya kakaserena. Anya? Nabang-aran akta nakasangput tayo dito balay. Ay, nagbuti nga akta mga nusadaan da tayo da Tirong. Apay ko mga aramidan dadayta. Nanggag mo mati kinuna ni Samara. Nanggag na kano ani Kumar tinagsarsaritaan da. Ang pimanaw da mutla adago. Kapandanga nga impulong kini Crisante nakita da ni Kumar iti taltalon Ay, napito ngaya. Panagkunak. Adda pa kay naigan ti panagdanod da Kumar ken Crisante dito'y balay idirabi. Ang mga no agatap ni Crisante nga agar-aram ni Kumar iti anak ta ket agimaon. Lukas lasaan mo't nga agar-aram ni Kumar kani Samara. Ay, Nasingid dalaan. Boss. Nakita mi ni Kumar, ital-talon. Kasano na pasamak data? 5 ti binaun ko amang lugob kun ko ana. Diyan ka mga boss. Kat, nakita yung matlaangan ni Kumar. Apay asaan nyo pa ilang alinugoban? Kwa boss. Inutil kayo. Boss. Agpapada kayo aming awan serbina. Nya! Lumaban kayo! Boss. Nagadon ang kapalpakan nyo. Bigat ang nagpungtutag. Sa kalpasan na. Mangibaga kayo itirason tapnusan kayo apatayan. Kwa boss. Di baldog yun. Ipatrong kanya ka. Mga makalbi nyo. Talaga kalbit at tigatilyo ti paltog ko. Siguradok nga agputok da ito. Boss, hindi ko man tirong ti paltukan nyo na sana siya. No kaya tiyo, subyan mi ni Kumara. Mabalim mi ko maadaro pa ni Day. Pinanunod ko, at dadagiti agama amakay matang. Kat apay ko nga. Kabuteng mo, dayjay ala kay Pito? Uray raman mi adang ran nila kay Pitong, boss. Anya ko matikaway dayjay lakay. Hanggang ni Samara ti pinanod mi. At apod na laki ti ada kayo dinangbilin ka na kami. Tapnod ang ran mi ni Kumara. Sige. Ituloy mo tagsaw. Nujak magustuhan ti daddo nga pa'y ngay bagam. Paltugan kan salbaga. Salbaga, naon na panan ngamin ni Tirong. Iso ko matipatayin da. Saan nyo ko mga... Ay, itsan kay kumagumuray di ibagakos. No, dinangran mi ni Kumara. At apod na laki di pagsilosan nyo ni Kumara kat yung apatayan. Awan ti kabuteng ko. Saan ani Kumar ti makaagaw kanyak kini Samara? Boss. Kastoy ti aramiden nyo. Mapan kayo ijay kini Kumar. Di kalapaw na. Makamu kayo no patayin nyo. Unugpiagan nyo. Sige boss. Kan sa pulag ni Tirong. No, napanan man ang tilang ko. Aday, bagakin ka, Kumar. Saan na kinatakraw? Iti da ito'y agundaway. Likli kampay lang dagiti pasurot ni Crisante. Inabagat. Mapan kapay lang iti balay da Samara. Amang ano ibaon ni Crisante dagiti tao na dito'y bangkag tapno ituloy da. Tinapaya panggap daken ka kan kadagiti kakaduan. Uray kita. Sakpay ama pa na kina.
mapan kalatan. Siya kun ti makamo kadakwada. Anya ti pang panggapon nyo. Nuag kibaltang da. Dakdakas pa'y ti mapasamak kadakwada kumar. Anya? Agtignay kan. Adan tumanen sa bali agundaway. Apanang sangom kadagiti pasurot ni Crisante. Orayan tapi reaksyon ni Crisante intun masarakan dadagiti pasurot na anak kiranget ken ka. Sige nga Rodina. Surutek ti magbagayo. Kumar, si kamot gayam. Ay, pagsarsaritaan da ka kada samara ken pitong itay. Ala, sumunod ka. Nadakamatan, Kumar. Ay, madama pa lang aglut-luto ni Samara. Ay, kaya ba ni Samara? Nauray si kanti mangituloy ng agluto siya nang. Ay, Uray datayo pa lang tek sa sarita, ama. Ay, kay tulungan ni Samara, ngagluto na siya na. ay sige nga rod, Kumar. Madamdamamot kit din akit makaluto ka ba eh. Ay, Kumar. Madanagan ni Samara. Amangan no umay da karautan dagiti pasurot ni Crisante, ije bangkag. Awan mo timay, ama. Ay, amangan no saan da pa'y anak kadanaon. Ay, naimbag ta imay ka ditoy. Ngam no napanday jay, kat makita kita. Ino, saan da ka makita? Amangan no isublat dati umay dito eh. Iso ajak matla makapagbayag. Ay, nukas taman bilang. Uray anya tiar aramidan da. Saan da amakastrak ditoy, no awan pa malubos may. Sa bagay matkiding agpaiso. Uray ni Crisante ti umay amis mo. Kat ipambar na apasyaran na ni Samara. Ay, ipambar minto kensyanang nga da na panad ni Samara. Kasla ilam-ilam mga akmatan ni Crisante no kasta, ama. Saan arumbang akabutin ko, tawan amo kabasol ko kingkwana. Pudno day ta ako nam, Kumar. Ba nag-adayawag kan ka? Saan arumbang akabutang dagiti made tiar aramidan na? Timod na. Timbagak kini Kumar. Aday tandagiti kakadwa ni Crisante. Kasla, ada sapsapulan da. Basta sarwari niyo taglawlaw. Basta. Nakayadwa. Sumurot kayo kanya. Pagditinulungan tayo aluguban ni Kuman. Oray may patayin tayo. Da kayon tupay timatay. Kuman! Oray agan nano kayo. Saan nyo makita ni Kumar? Kasi dagan datiro nga makadanon dito'y abong. Ay ngam, anya nga tat. No agparangak kadakwada. Wah, sinalpag. Saan ko magustuhan ti mapaspasamak? Kasla kayat ko ti aglemes iti ara. Crisante, makasingak ka din? Ni Rodea. Umasidag ka. Kamusta ka ni Crisante? Nalpasan ti problema. Naidano ng dagiti troso. Iti pakay deliberan na, Rodea. Kat tinangpoor iti may saalugan mo. Nakamag ka din? Awan tinangiranta iti panakauram tilugan. Disgrasya tinapasamak. Basol matla dagiti taok. Kasla kurang dagiti taong Crisante. Napananda? Ada nang iba unak kadakwada. Saan damot langan kagsubli? Uray datirong kat awanda. Kasla datirong dagiti nasamat ko itay. No diya kag pido. Agturong dayjay adalan iti bangka.
Nakadanon ka din iti bangkat? Saan? Ngamsikon ka dagitay makasarsarita. Adumat ti ama mo. Malaglab sa kita. Apay ngamin ang magmagnaka. Saan mo ka di nga amot maneho? Ikan ka itilugan mo. Amok basit. Agnapiyosak. Kayat ko ti magmagnalangan. Ikan ka iti driver mo na niya ti kunam. Sa anak anarwam nga dakat kadwa, Crisante. Kastoy lat nga rodan. Uray ta saan pa yan nakasubli nito kas iti bantay. Kasaritak to asursurwan na kang agmaneho. Mabalimat ang kastangan pa yung Crisante. Sige, umawag ak to iti long distance iti Manila. Adda order ko alogan. Ngam saan da pa yan ay deliver. Lugan mo to ti maysa. Kasta ka di kinapatagkukan ka? Gapo, kineroda? Ungayam. Saan ko pa yan awagan dagiti dadakkel ni Roda? Kumusta nga tan? Kumusta nga paison di kasingin ko? Ay, kaasim man. Aday tanda tirong kanda kiti kakadwana. Kasano amasarakan da ni Kumar no adda iti balay da pitong kansyanang. Talaga binilin ida ni Crisante. Adang randa ni Kumar. No amu dala kumaasanda. Amagawayan ni Kumar. Anya nga tano pagangangawak dagitaw. Sandamot langan ngagnakam. Yung kanya nagina, ni Kumar. Naman na kita. Napakadanan sa akin dito sa sakba tayo. Taslot nagkandilo ka. Anya nga tati sumaron no ngaramidin Ano da. Mapandang niya ka na yan. Amangan no at taigay ni Kumar. Sa kaya ti yun sakit day ti may lemers. Surut ida. Uray tasanda ka madlaw adagaw. Naglaw ko ang ganyaw awan ni Crisante ti pagsaritaan. Noon niya laditan ti imbagbaga na kanya. Mayat mat, nagkanak iti lugan. Nalaglag ka ang maipatungpal ko dagiti panggap ko. Nagawin ak pailangan. Agsubli ak tumanin ton madamdama. Ado tin karkari ni Crisante kanya. Ngam kayat ko. Ngam palin apas-pasur kadagiti kayat ko ang mapatsama. Nagkapo dito hidatiraw. No nadanon da ka kuma dito kalapaw mau. Amangan no dinang randa ka. Nagturungan da nga roda ni inabakan. Nagawid dad. Sinurot ko idaging gay ti karayan. No sanda pi manawadagaws. Nagparangak kadakwada kas may sa serena. Ano niya? Tapno may busan dagiti pasurot ni Crisante. Sanlat tangag nakem. Nainlasagan nanti kinadakas na. Pimanaw kiti balay da ama pitong. Tamangan mapanda. Jak kayat amay sagmak da. Kahit no ni Crisante ti umay ditaw. Nakasagana ka mang sanguking kwa na ina. Anya ti mapasamak no agsango kayaw. Sung bata kami nasaludsudan na kanya. Amok nga dadagiti kahit naadamagan kanya. May panggap kini Samara. Saan may anataron ni Kumar Jibang boss? Sinawar bitag lawlaw. Nakadanon kami pa iya karayan. Sinalpag. Adda atap ko. Ngata ni Kumar iti balay dama pitong iday. Katapay saan kayo na panijay? Kwa boss. Talaga pagpungpung tutundak. Mangayab kay ti talo akakadwang. Mapanta iti balay da ama pitong. Boss. Boss. At dandag iti binaon nyo amang lugob kini Kumar.
naimbagtadadan. Isuda ti pagpupong tutak. Pastor kanyo ita! Boss, kita nyo di lang ada. Nay, kita nyo Oh, apay kasta tilangayo. Kan apay nga itakay lang. Ha? Naranan mi ti Serena, boss. Kaya makaring kami, nakakalot kami ti balsa. Sinalbag kayo? Anya ti imbilin ko kada kayo? Mapan kayo iti kalapaw ni Komar. Katluguban nyo. Boss, ako Oh, sinalbag kayo? boss, kasla mapugpugaw na ni Panurda. Sa may malagip isipo mo ka lang napasama. Tinaw di anaputan mi. Nakakalot kami ti balsa. Sa nagpakita ka na kami ti Serena. Sinalbag kayo? Nagrigat kayo akasarsarita. Madamdaman to nakasarita kayo. May kayon. Mapantayon iti balay dala kay pitong. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pagtulungan ko man, iti balay da amak ito. Napakadaak. Ti dadatang dagresante ken dagiti tao na. Nebukto lang tinabigbig ko kadakwana. Kapilitan, asaan ako na nagtuloy. Sa baling tulangin agundaway ti ipapan ko. Tinasayaan pa. Agsubli ako ng pitibalay ni Crisante. Ti giant nga uraya. Ay, si Kawit Gayam Dalmasyaw. Kanyat maipaaymi kang ka. Ay, sumur ka Ada iti unag di pitong. Lagi Boss Crisante, nana siya. Ada kaya na kayo baga kada kayo. Andi Ay, Naimbaga malam yun na siya nang. Nalpas kayong samot na nakarat. ay, kasi ni Apo Diyos. Nakalpas kami matlaang. Amangan no, mabalin ko ang makasarita ni Samara. Ay, kat dumanon kayo nga road. Tay nakibagay ti anak ko. Itay nga min nakapangal daw kami. Siyempre ko iti kwarto na. Kat ni Komar, saan ka di anangal daw dito balay? Ay, nagsisina kami ijay talaw. Itay nakaraap kami. Kasta ka di. Agalwat ka abak. Nupagul-ulputan na. Nadlaw ko atil tiliwod na ka ni Crisante. Agatap lakit di nga imay ni Kumar dito'y balay. Kasanugarudan numanugtalan na anagulbo nakpitaw. Nasaysaya at kumano'y bagaklaan at agpaisaw. Un nga agpaisaw. May mayat kumaa. Kaya't ko lang mat nga iliklik iti panunot ni Crisante. Nga agar-aram ni Kumar iti anak po. Awan ti dakas na ti daytan o kas pangarigan. Saan anubyo ni Samara? Pawilan ni Crisante dagiti agaram ken kuana. Pitaw. Mala, payamon. Saanan aday ta ti pakariribukam. Nalpasan ti panagtalon. Aginanatay mutan. Amulat ta ni Liwa, wino ni ina bakit nagkapuak. Amuna ang nagkapuak iti balay da ama pitong. Minsan ang nagpadlaw. San kano ang nagpakita kada Samara. Nakita na pa'y. Di pa pandak Crisante, kanti tao na iti balay na Samara. Mapurpurtiyanak at talaga kiniliwa. Kastangat kan ni inapakad. Anya ngagpaiso ti palimad. Wino kinadatdatlag anang balkot kada kawada adwa. Maduktalak tumada. Agpadada. Akabailan da abaliwan tilangada.
ni Crisante. Kat awan man tar aramida. So nagsubli dito balay mo. No imanugot ka kuma anak ipagyan dito. Ado ti mabalin mo akasarita. Kaya't ko nga rot nga iliklik iti panunot na iti tao nga kasawat ka. Ano niya? Nagisarsarita ang kadagiti tao. Binaon mo kano ida amang lugok kinikuma. Nayaw awan ta. Di malagip na lang. Nakagalot da iti balsa kan nakita da ti Serena. Rodea. Pag-imunam sa dayjay akumar. Asino nga min dayjay akumar? Natayat kan gwapo akas kan ka. Baknang ka di man. Sinalbag. Adula unay ti amon. Makagura kan samat kan kanyak. Sana ka makagura. Gapo, takasingin na ka ni Roda. Agad tapay asa anak ang makagura kan ka. Maawatan ka, iti panagaram mo kini Samara. Naanya ti kunam. Tulungan ka, iti panagaram mo kan kuana. Buong ti ulo. Nangag kumaninday ta. Mangmangag ko dagiti tao ngay bagbagada kan ka. Tultuladan dak. Pagsasaok lang dayta. Agyaman aklangan. Siya konti makamo kan ni Samara. Uweno, ang mga nukayat mo, siya klangan ti makisarita kini Kumar. Saan kayo pa nagkitkita? Saan kayo pa nagamam mo? Kasano ang makasarita? Anya ka di tilangan ay ta Kumar. Natayag. Kendakkel ti bagina. Ang nagugwapo akpailaan. Talaga gwapo ka, Crisante. Maglangamin ni Samara. Anya pa ilan sa pula na gangga. Baknang ka. Nasingpot ka pa eh. Ay, nasapsapa kala kumabasit adim teng Kumar. Ang mga no nagdanon kayo kumakin ni Crisante dito'y balay. Imay gayam ni Crisante. Pinasyaran na siguro ni Samara. Ay, ipagkatakatik ni Kumar dito. Awan mo tidakes na numaamuan na. Aglalo, tamasaknan ni Kumar. Ha? Bay amon, tasakti mangibagakan ko na. Kumar, kwa nga main. Itay imay ni Crisante, dinamag na ka. Apay ka nga mapitong? Ay, yakman amaw. Saan namot nga imbaga tigapuna? Ay, makababawi ak anang yulbod nga imay ka ditoy. Amang ka dumaabuan na tipudno kat makagura. Ha? Ti pampanunutan ba't ngamin ni siya nang ang mga no ad-ada pagsilusan na ka ni Crisante. Saan ko maarumbang nga imbaga ni Pitong daytakin ka? Awan dakas na. Amo kapag atapan nak ni Crisante. Sige. Saan ako nagbayag? Agan-anad kayo Kumar. Adda pelagayam ni Rodea. Adda mo tadi titipagginan na. Di pa ilang amin nagyan dito eh. Kaura agasawa dan kinipos Crisante. Napintas ni Rodea. Napudaw. Salamat lang kini Roda. Kukaknukan ni Samara. Nunas ka na kidnapag. At tanto ka di pa'y maramitan na nunalpasakon. Bukto, alin ka di ang kasarita ka? Anda ko kayat ko akidawan kan ka. Anya ka di dita, Rodea. Namwak. Kapag umunan ni Crisante na Kumar. Inyayat titulong ko. Ngam di namat kayat akasaritak ni Samara. Kasta ka di. Iso ako ani Kumar laangan ti kasarita. Nagsarita kayo ka din kini Kumar. Bueno, nagkita kayo kuna kuma. Saan pa? Iso kayat kakasarita. Ang mga kayat ng akuyugan. Rodea. Kasla nakigtut ka, Bukto. Mabuting kakadi kini Kumar. Sige.
panunutam anay bagti amin. Salbaga. Natayak kandakkel ka no ti bagitay di akumar. Awan ti lalaki di planeta mi akas di ti bagina. Ay, sabalin sama takumar tay dyan. Sa dino nga ron, tinagkaisadsadan na. Agduaduan samat ni Bukto amang kuyog kanya. Ni Samara. Uwan. Isulaang ti makatulong kanya ang makaasidag kinikuma. Pasyarag tumankit di, ijay balay da. Talagang sakit di adinak inggaan ni Crisante. Ang mga nusubyan nak tumanandag iti tao na. Ngamsang wakida. San ko ida nga trasan. Kabaulak ida akarangat. Injaya matkit di ni inabakat. Anak kasagana amang tulong kanya. Talaga pagsilusan nak ni Crisante. Nung atay pa'y paisok nga arman ni Samara. Ang saan ang mabalin? May parit nga gayata kiti tao. Tama nga no sa anak ton ang makasupli iti planeta mi. Sakbaya pimano ni Rodea. Nakitak ti panagsarita yo. Anya timbaganagan ka? Kayo gagano amapan makisarita kiti Komar, ha, boss? No sa napod no nga gararam ni Komar kiti Samara. Nagkidadaki ni Rodea. Amangan no iso, ti kayat na. Naggasa tinday di agang ganat. Napintas ka na po daw ni Rodea. Talaga na dumatikin. Umay ka. Mapantay di bangkag. Siyak amis mo ti makirin ni Sotkin Komar. Pinmayson, tipat-tapat taniina. Dagitan da Crisante. Kadwa na ti mano apasurot na. Kaslasan dakat pa ni Tirom. Komar! No talaga lalaki ka! Rumor ka! Sanak na ilumbangan, salbag ka! No kasta. Sige. Sangun ka, Crisante. Saan ka nga ilimlimangan, Crisante? Adak lang dito bangkag. Napanam nga rod idi kalman. Kakadwam siguro dagiti nakita kalalaki dito ay katamortisan. Agalalaki di iti pareya. Pareya lang gayam ti kabal na masidaan. Saan nakakarkarit ka? Iti ore ka ano man. Saan ka matakin harin? Salbag ka sungbatan nakpaila. Uluyan kalangan. Tapno awan kan apasalsali. Ket mabukutak ni Samara. Agkararag kalangan ko, Bar. Katipusan naman dito. Ito'y pa'y. Boss, nawanan na ni Timothy Kumar. Anya pa'y lang ti Ororayom. Bagkatam ni Kumar. Ket ibalang mo iti kasamakan. Anya ti kuna ni Samara siya nang. Nagtukto ka kiti kwarto na ngam saan asumong-sumpat. Ang mga no nakaturogan. Ay, kasano nga rod da ito yan, Rodea? Sana bali,
Uray, kasana may sa telda? Awan gaya, masalutsot ko man daytoy, ama pitong, nanasyanang. Eh, Masansan ka di pa ng pasyal ni Kumar, kani Samara. Kuwa. manipod ng rugi kami ang nagtalon. Kanayon akadwami ni Kumar ijay bangkag. Pasaray, awis mi amang rabi dito'y balay. Mapagbiit laang. Kasta gaya. Sige, sa anak nga raw din nagbayad pa. Kinabaalak ko abalsa ni Crisante. Ngam ad-ad dangagpungtot no 5 panak. Iso pinilik langan di nagpabak. Yang muda naawana na kitipoot. Ngam anya di ko nanida paket. Kahit nangikan man ni tipagnakman ni Crisante. Na ospital ka no idin. Tinamag na kanyak. No kahit ko ama ospital manan. Kat kunana. Adda ka no amuna apang spusan. Kat mapanag si im iti balay ni Crisante. Anya nga tati pampanunutan ni ina bakit? Nabayagan da ito'y plano. Panawanan ang maala tayo tiggamang anakalamang itilansad tao. Boss, Di mo ibaga. Adi mo kabisado ti aglangoy. Kat amangan numalmas ka. Alumansad iti tao. boss. Sinalbag. Apay akilata nagpreno ka. Boss, kita nyo. Abay kante, di masangwanan tayo. Anya pa'y lateraramidan nyo. Paltugan nyo. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.